Hello bai rok, norok jotono kaham kwrwng tong bai na? Ang tini haikhe no video swnamnai. Norok naina muchung kha ba paithak jora naidi, ang naina muchung ya rok hwnkhe ba norok tabuk no phirogwi thangmano. Hwnkhe phaimani bagwi norokno belai belai khe hambai. Hwnkhe ang tini kok sana muchungo Tripura ni YouTube community tai haters rokno twinai. Hwnkhe Tripura ni kwbangma ni YouTube community tongo, norok jotono saimano, songs tongo, short film tongo, hwnkhe models dance rok bo tongo, kwbangma dhoronni tongo, hwnkhe chini roasting channel bo tongo. Hwnkhe jotono se Tripura ni hamya channel wngkhano roast khainai channel rok ang saimano. Norok roast channel no hwnkhe belai belai khe hamjakya, norok hamjakya wngwi tongo, chajakya wngwi tongo ang saimano. Hwnkhe chwng se buino roast khaio, chwng se buino hamya sao, chwng manwi nakha, chwng manwi nakha buino chwng hamya sao. Hwnkhe Tripura ni pure Tiprasa rok tamo khlaikha borok? Borok to kuno mistake khaiya, borok to buino kuno roast khaiya, buino bagwi hamya bo saya. Hwnkhe borok khe tamo mistake khaikha ba? Borok video borok swnamwi tongo, norok bagwi entertainment khai tongo. Hwnkhe borok khe tamo mistake khainai, borokno khe aswk hate khai tongba norok? Borokni norok naina muchungmani moteno borok video swnam tongo. Tobo se borokno norok hate khai tong borokno. Borok to kuno hamya bo saya, norok bagwi kaham bo saya. Borok mote borok video swnamwi tongo. Norok naina muchung khe naidi, naina muchung khe tai naidi ta. Tangwi le buini bagwi hamya san tongba? Aro hwnkhe teibo ani aro to ama babu twi si norok ano kutugo. Hwnkhe chwng khe roast khaimani hwnkhe just chwng boni barwi se kichingwi sao. Chwng to buini buma buphano twi bo kok saya. Buini ama babuno bo kuno chwng kutukya. Hwnkhe tophon se chwng khe hamya. Hwnkhe norok ba tamo hwnwi nai? Tamo uansugwi ba buini buma buphano twinai jora kutuk ang saimanya. Hwnkhe nini ama babu tongo, buini ba ama babu tongo. Hwnkhe nwng bo kutukna phuru nijini ama babuno twinai uansugwi nai kok sadi. Basic ni nwng ano kutukna muchungkhe kutukmano, norok ani ama babuno twi kutukmaya dole. Nijini ama babuno twinai sabo kutuk ba, kutukya koi bo. Hwnkhe tai haino hai pure Tiprasa rokni barwi ang tai kisa sana muchungo. Hwnkhe pure Tiprasa rok borokni koijono sao je borokni same same song bwrwi masa nukmo borok chwla kwbangma khainai video samo hinai. Hwnkhe jani ja content tongo, jani ja obo tongo, haikhe no ma swnamnai. Suppose borok aro wngwi tongkhana bwrwi rok kom, hwnkhe aboni according no borok video ma swnamnai, haikhe no borok video ma khlainai karinai. Jotono to nijini, jotono to bwrwi rok phaina chini Tripura o video khlaiya. Ar borok lachijago face, video face khaimaya, camera rogo face khaimaya, lachijago. Hwnkhe kwbangma borok hwnkhe tongo, thangwi nai tai borok rok bai video khaimano. Norok saimano tongo tai sa borok abo san nangya norokno, hwnkhe norok sini tongna. Aborokno hwnkhe norok thangwi nai borokno hwnkhe support khaimano. Ar pure Tiprasa rokno hwnkhe norok support khaimaya. Ang kuno bujiya. Buino hwnkhe norok thangwi nai support khai tongo. A pure Tiprasa rok to nijini Tiprasa rokno twinai se video swnamwi tongo. Hwnkhe norok to se borokno thangwi nai hate khai. Ar je nijini borokno twinai video khaiya, buini borokno twinai video khai tongo, nijini kokno borok use khainai se borok views mani tongo. Kaham kaham khe nai teibo norok thangwi comment khai tongo. Ang saimanya nijini Tiprasa rokni bagwi hwnkhe ba norok tamo uansuk. Mane chwng Tiprasa rok niji video swnamkha hwnkhe hamya hai se. Mane buini borok rok swnamkha hwnkhe borok hwnkhe kaham. Ar chwng hwnkhe Kokborok bai kutukha hwnkhe hamya, ar English bai Hindi bai kutukha hwnkhe abo hwnkhe khwnatokjago. Ang saimanya aborok tamo norokni aro ba tamo mind o choli tong. Hwnkhe kwbangma no YouTube production tongo. Hwnkhe chini kwbangma product, mane music kwtal kwtal channel okhornai aborokno bo borok swklwngna naio, ba borokno haters rokno bang rwo. Hwnkhe ang sana muchungo norok thikno kwcham, kwcham wngkha norok swrwngkha, hwnkhe kwtalno phano chance rwta, kwtal rokbo kisa out rwta, norok sudu kwcham rok mang se norok kwcham budi mang twi tongkha hwnkhe kwcham no wngwi tongnai bwle, kwtal budi phainai nangnai bwle. Hwnkhe koijono sanan je kwtal phainai rok ri chikon kano, model kano, hwnkhe Tiprasa rokni ri chumya. Are according to somoini hisabwi jotono cholna nang. Hai se. Somoini hisabwi jotono cholna nango, somoini hisabwi jotono ri kana nang. Ar nwng kaisa jaga nwng uansuk di, kaisa jaga nwng thaka ta. Hwnkhe kaisa, tamo hinjanai program o thaka. Nwng aro hwnkhe program o thaka hwnkhe nwng rignai kanwi thaka. Ar kaisa nwng dance khain ba, mane kaisa tamo hinjanai, night party rogo thaka. Night party rogo thaka hwnkhe nwng tamo rignai kanwi thangwi nai mwsai tongwi nai. Hwnkhe aro hwnkhe to tei kaisa ri ma chumnai bwle, nwng rignai kanwi thangwi nai, risa kanwi thangwi nai, nwng aro thangwi mwsamaya bwle. According to somoi, according to hisabwi nai jotono somoi hisabwi ma solinai. Haikhe se jotono agugwi tongnai. Hwnkhe norok hwnkhe tamo bui agugwi phaimani kisa agugwi phaikha hwnkhe no norok abono bo buino agukna soiya. Hai buini tabuk Piu Tiprasani 1 lakh karwi kha. Borok no abono bo support khaiya karwi se, abo borok no hate khaimang khaimang se borok no karwi rwhoka. Saimanya borok no hamjaknai tongo. Ang bo borok no chajago, chajak hinya. Hwnkhe chini roasting, roast khainai rok bo borok bo khaio. Borok ni, borok bo just, tamo hinjaknai, je roast khainai rok bo just funny, just entertainment ni bagwi se borok roast khai. Ar norok bagwi hamya bo saya, just suggestion rwmani hai khe sao. Chwng hwnkhe roast khainai rok hwnkhe just video khai sao, ar je haters rok hwnkhe direct se thangwi borok comment box o ero hamya hamya khe sao. Sana moto kwrwi, abo hwnkhe reply khaina moto wngya. Abo hwnkhe nwng sana moto wngya buini samo. Abo hai khe sao. Chwng hwnkhe just video khaina chwng sao, comment khaio. Abo norok baksa haters rok hwnkhe thangwi nai pura hamya hamya khe nai hate khaio. Abono ang sana muchungo. Hwnkhe chini Anthor. Anthor no norok jotono sino. Anthor no bahai kheno mane, tamo hinjanai kisa borok sinijak kotor kotor no kisa bo roast khaikha. Abai se bono domki rinai ba copy strike rinai bono khon ri paikha. Hwnkhe chini Tiprasa rok hai khe bahai khe agunai ba. Norok kaisa no kaisa se swklwknani bagwi se norok ready khai tong. Kaisa no kaisa swklwknani bagwi se ready khai tong khe bahai khe agunai kaisa no kaisa. Hai khe se swklwkma swklwkma se chini Tiprasa kwlwgwi tong. Ar jebo hwnkhe buini video chini kisa kok twi nai saka hwnkhe, khwnatokjak kha. Abo hwnkhe khwnatokjaknai. Ar chini nijini borok swrang hwnkhe abo hwnkhe khwnatokjakya, hamjakya. Ang taksuk jora, taksuk jora bujiya. Tamo norok tamoni mind no twi tong? Hai, tamo mind no twi tong? Chini Tiprasa kaisa comment khaimani bai se norok hwnkhe abo hwnkhe pura nokhan theke hao, hao jora twi sai mano. Ar borok mane mistake tongnai no. Tabuk ang bo mistake khaio, nwng bo mistake khaio. Koi je saimaya je ang life o mistake khaio kono. Jotono kaisa na kaisa mistake khaio. Just bo kaisa celebrity, bas kaisa sinijak hinwi nai. Bo kaisa mistake khaimani bai se norok buino aswk khe haters khaibaio. Ang saimaya. Hinkhe hate khaidi. Bubono khaijaknai norok abono bo norok judgment khaidi. Khaya karai nai hate tai khaidi kaisa no kaisa. Hwnkhe ani barwi bo kwbangma borok sanai tongo, borokno sana muchungo, music production ni borokno masa kwcham no bo bwrwi. Ang bono sana muchungo je ang nini barwi taksuk jora kaisa video swlaimya kho, taksuk jora ang nini barwi hamya bo saya kho, ang last video nini bagwi kaham se sao. Tophan se nwng ani barwi nai buino thangwi nai, bui baksa buini, mane chini borok bai saya kwrwi nai buini borok bai thangwi kok sainai se bo ani barwi hamya sai tongo. Hwnkhe ang sana muchungo je ani bagwi kunu sa hamya saya hwnkhe nwng ani barwi le tamo khe hamya sai tongba. Hwnkhe buini barwi saimano nwng ang buini barwi no ang video swlamkha. Ang just ang buini hai kheno just comment khaimani jaga ang video swlamkha. Hwnkhe jotono to kaisa na kaisa mind to tong, jani ja jekhe phari swnam, jani ja apply khaimani. Hwnkhe ang hai khe video swnamwi apply khaikha ba comment khaikha. Hwnkhe ja kwbangma borok comment khainai tongo video no khumo. Hwnkhe borokno hwnkhe nwng, borokno hwnkhe nwng tamo hinwi sanai sa? Norokno no hamjagwi nai, norokno no hamjagwi nai aswk jora agurwi se norok hwnkhe tabuk khe buino hamya sai tongo. Tai ang haters rokno sana muchungo je norok ang sai mano, norok ang jeswk phano kaham phano video swnamtho, hamya phano video swnamtho, norok ani phainai hate khai paina, ang abo sai mano. Ang norok jeswk phano ang kaham swnamtho video, jeswk phano kaham video swnamtho, norok bagwi ang kaham phano satho, tophano norok aro hate khai paina, ang sai mano. Ar haters rokno nwng sai lab kwrwi, jotono arono haters tongnai, jotono arono hamjakma tongnai. Hinkhe abo twini ma cholinai ang bo sai mano. But hater tamo ba, hater rok hinkhe nwng bono naislijagwi tongo. Bo nwng jeswk phano kaham sade, nwng jeswk phano hamya sade, ang tabuk ang suppose ang Biba ni bagwi saka, Christian ni bagwi saka, abo ang kaham phano sato, hamya phano sato, borok haters rok le haters wngno, nwng ang hamya phano sato, kaham phano sato, borok thangwi nai hate khainai, hate khainai. Ang abo saya phano se borok thang hate khainai. Hinkhe nwng abono ang sao hwnwi nai tai wansuk di. Abo borokno borok nijini ichha mote no borok thangwi nai borok hate khaio. Aswk borokno thangwi nai hate khai di, borokno hai khai di hwnwi chwng sab saya. Chwng just chwng bo norok borok hai kheno thangwi chwng comment rwo. Aswk se. Chwng khe video swnamwi comment rwo, borok hinkhe thangwi nai direct comment no comment se. Hinkhe chwng bono chwng haters rokno kunu khai maya. Chwng je khe phano sato borok rok thangwi nai hate khainai, hate khainai. Borok je khe phano chwng sato borok hate khainai no. Hinkhe norok ani video no paithak jora naimani bagwi hambai. Tini ani channel no subscribe khai di, share khai di, ang sana muchungya. Norok ani belai dukhu nango chini Tiprasa no twinai. Hinkhe tini bagwi aswkno hinkhe thango, hambai, Tiprasa ayuk lokthuk.